morning, everybody. Good morning, everyone. My name is Ochaelevi Bosco, and I'm working with the age bracket of 3 to 7. Thank you. Yes, uh, apwoyo matek. Okay. And today I'll take safety protocols. There are few, but they are very important. So, uh, Chebet Faith and I will be working with 3 to 7 years. Good morning, everybody. Good morning, everyone. My name is Ochaelevi Bosco, and I'm working with the age bracket of 3 to 7. Thank you. Patpat. Calo nyako acel oyubo ka coko yugi nyo man walwongo ni dustbin eh, ka bolo yugi dustbin ma tye automatic. Dustbin eni ni ka in kite kiyubo kwede ka in io cok kwede yabbe kene ya yabbe kene ci dong in ibolo mere yugini kunu ci bene poko kin yugine-o. Kono yugi mutwo, kono yugi ma dyaka, kono koc pap pap eni poko kene. Nyako me mwaka aparabiro en kwano i second hand. Eh, tye latin acel bene ma en oyubo cal lyec macalo sculpture. Cal lyec eni dok oyubo mapat manok. Eh, pe dok yub lyec madit, oyubo mere matidi ma in iromo ketone i wi mecani, cito otiyo ki diro mo manok ma oketo pump iye, oketo wiring iye ma pii cure ki i um lyec. Eh, bedo calo water fountain. Calo oyubo mere matidi ma tye maber adada mulonge maber. Oyubo mere ki karatac otimo lakite moni kenyo. Latin acel bene oyubo gin geya, gin geya eni dok bene okubo ki waya mo ma gin geya eni myelo. Eh, myelo eni nongo calo tye ka tongo teke lakite moni kenyo. Eh, jami mapat pat ma lutino tye ka kate kwede. I kine bene awobi acel mo oyubo gin mo alwongo ni rover. Rover eni man mere me pur. Eh, ka in ineno wan pol kare wangeyo ni tractor aye puro pur. Eh, tractor madit aye puro pur. Cito en omege ni oyubo mo matidi tidi mo mere ma ngo romo ringo i poto ni cito doyo bene wa doo kiro bene wa yate i poto koni tye ki nyanya mutungulu gini doyo iri ineno so eni jami ma lutino matino tye ka kati kwede ma gitye ka neno anyim ni pire tek macalo gin litino bene gin idong ki ngec eni ni ci gin ibed jo ma konyo me tyeko peko mapat pat en i community ma megwa eni ni Ci dong wiye wiye mere eno, yub eni ma wan wayubo eni ero tye nino aparadek tum diki nino aparangwen. Walego lunyodo obed tye, stakeholders mapat pat gubed tye, gin gubin gunen ngo ma lutino tye ka timone. Ka dong yub eno otum, wabiyero litino pyeradek. I kin pyeradek eni-ni, gin gibinongo julle, gibinongo mentorship, mentorship bene tye mwaka acel. Eh, ci dong ka wajulo ngecgi dong diki maco giromo timo kwede jami project mogo macalo nyako ma kilwongo ni Doreen Lagalo oyubo-ni, calo automatic dustbin eno-ni, eh, lutino biyubo jami mapat pat. Apwoyo tutwal. Um, maybe gwoki uh, tye challenges ma wutye ka facing en ni kite me julo lutino kit eno ni kece Wutye ka nongo jamine pud tye ka wot as normal. Tye ka wot as normal cito peko bene tye, peko mogo matino tino tye ma waero i mwaka alip aryo ka pyeraryo wiye aryo peko me acel ma wanongo en obedo peko me kabedo pien inge pol kare ki ero myero inong opic mo obed tye ka ma i training litino ci gin acel ma watimo aye watimo partnership ki Elephante Commons. Gin gumina opic ma wan watye ka bedo iye dong wabedo pi mwaka aryo. Guminiwa bene space me training litino kacel i ywe eni wabedo ka training litino. Ci eni okonyowa tutwal me developing our plan, me developing our program. Wa dong program eni dong wa developing maber adada. Wanongo bene experts aryo mono ma dano macalo Dokta David Monk ma en tye lecturer i Gulu University, wanongo dano ngat acel Kampala ka cani ma gin tye ki diro nyo ki ngec i curriculum development ci gutimo review i program ma megwa ni dong tye maber. Ka ma dong wao iye ni dong omyero wanen kit me kwango gin eni ociti wek wanong impact madit wek okony lutino madwong ci dong myero watye ni eni wakwany wacwal i ot kwan. wek gin eni ki implementing i ot kwan kit ma awaco kwede ni kwan ma megwa ni tye ki bur iye ci en dong gin ma wayubo eni tye me culo en bur eno ni ci wanongo ni pire tek tutwal ni ka wanongo yo me kwanyone wek ki implementing adapting i ot kwan bibedo ber tutwal ci dong me wot anyim pire tek ni myero wanong partners ma romo mako cingwa pien dong ka ma watye ka cito iye ni watye ka cito ka ma dong dit dit lakite ci dong resources bimitte. Finances bimitte, dano bene ma ludiro macalo giromo bedo calo team members bene bimitte. Ya ci dong gap mere ma watye ka nonge macalo organizations aye tye eno. Okay. Yeah. Now, oh, kong wadiang bene, lutino eni-ni wunongo gi nini? Ber tutwal. Uh, lutino en ma gin gibino for the festival eni-ni, gia ki ka mo keken. Mukene tye mua ki Opit, mukene tye mua ki Lalogi, mukene tye mua ki Pagea, mukene tye mua wa ka Muro, mukene tye mua ki Kampala gudwogo iyweyo. Schools mukene calo Namagunga, uh, Bishop Cipriano, kono Cradle, kono Opit, kono Modern, a ma ki kabedo mapat pat. Wan gin ma watimo aye wacwalo ngec eni-ni wi yamo, wacwalo ngec eni i radio stations wek oo kabedo mapat pat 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 ducu. Ka dong guo kany ci dong en jo ma wayerogi moni manok eno-ni me mentorship en aye dong wayero ki kany dong waneno kit ma gutimo kwede diro tye i cinggi, ryeko ma i wigi, mitigi ma tye i gin ma gitye ka timone-ni ci dong ka wayerogi dong wayenyo yo me julogi dong pi mwaka acel. Now, angeyo ni dong ori nicakke mwaka alip aryo ki pyeraryo wiye aryo nio wa i mwaka alip aryo ki pyeraryo wiye angwen. Ber pa yub eni-ni macalo idi ineno tye ni bot lutino ma wun wumiyo pwonye ma kete botgi? Ber tutwal. Waneno berne dong yo madwong. Me namba acel.